Halo, hai guys, jumpa lagi bersama saya Dayat Malhotra Official Channel. Jadi kali ini kita akan belajar bahasa India part ke-17 guys. Wah, kita sudah sampai di part ke-17. Jadi di part ke-17 ini spesial buat kalian. Saya akan belajar bahasa India atau kita akan belajar bahasa India berdasarkan lagu Chande Chupa Badalme. Chande Chupa Badalme yang lagi viral di internet atau di TikTok saat ini guys. Jadi makanya saya angkat lagu Chande Chupa Badalme kali ini untuk kita belajar bahasa India. Oke guys? Oke, jadi guys, kita mulai dengan lagu pertama yaitu lagu Chande Chupa Badalme. Lagu Chande Chupa Badalme ini adalah lagu dari original soundtrack film Hum Dil De Chuke Sanem yang dirilis pada tahun 1999, di mana film ini dibintangi oleh Salman Khan dan Aishwarya Rai guys. Oke, jadi guys, kita mulai dengan lirik pertama. Chande Chupa Badalme Shama Ke Meri Jana Sine Se Lag Jatu Balka Ke Meri Jana Chand Chupa Badal Mein Sharma Ke Meri Jana Sine Se Lag Jatu Merijana. Oke, jadi guys, tadi ada lirik yang mengatakan bahwa Chande Chupa Badalme Sharmake Merijana. Saya ulangi, Chande Chupa Badalme Sharmake Merijana. Chande Chupa Badalme Sharmake Merijana ini artinya rembulan nampak malu bersembunyi di balik awan, sayangku. Sekali lagi saya ulangi, Chande Chupa Badalme Sharmake Merijana itu artinya rembulan nampak malu bersembunyi di balik awan, sayangku. Sekali lagi saya ulangi, Chande Chupa Badalme Sharmake Merijana itu artinya rembulan nampak malu bersembunyi di balik awan, sayangku. Sekali lagi, Chande Chupa Badalme Sharmake Merijana artinya rembulan nampak malu bersembunyi di balik awan, sayangku. Merijana itu sayangku guys, Merijana itu sayangku. Sekali lagi saya ulangi, Chande Chupa Badalme Sharmake Merijana artinya rembulan nampak malu bersembunyi di balik awan, sayangku. Merijana. Oke guys, kemudian kita lanjut ke lirik berikutnya. Tadi ada kata bahwa sinesila geja tubal kake merijana. Sinesila geja tubal kake merijana itu artinya datang dan peluklah aku, sayangku. Sekali lagi saya ulangi, sinesila geja tubal kake merijana artinya datang dan peluklah aku, sayangku. Sekali lagi saya ulangi, sinesila geja tubal kake merijana itu artinya datang dan peluklah aku, sayangku. Sekali lagi, sinesila geja tubal kake merijana artinya datang dan peluklah aku, sayangku. Oke guys, kemudian guys, kita lanjut ke lirik berikutnya. Gumsum sahe, gupsup sahe, mado sehe, hamo sehe, ye sama, ha ye sama, kuch aur hai. Ho ho ho, Chande Chupa Badalme. Gumsum sahe, gupchup sahe, mado sehe, hamo sehe, ye sama, ha ye sama, kuch aur hai. Ho ho ho, Chande Chupa Badalme. Oke, jadi guys, tadi ada lirik lagu yang mengatakan bahwa gumsum sahe, gupsup sahe, mados sehe, dan kamu sehe. Sekali lagi saya ulangi, gumsum sehe, gupcup sehe, maduho sehe, dan hamo sehe. Gumsum sahe artinya agak bersembunyi, gupcup sahe artinya diam, memabukan artinya mado sehe, dan begitu sunyi artinya hamo sehe. Sekali lagi, gumsum sahe agak bersembunyi atau tersembunyi atau bersembunyi bisa. Terus gupcup sahe itu artinya diam, gupcup diambil kata cup, cup itu diam. Jadi kalau gupcup sahe tadi, gupcup sahai itu artinya diam, bisa juga diam atau mendiamkan bisa. Terus kemudian tadi ada madosehe, madosehe, madosehe itu adalah memabukan, dan kamosehe begitu sunyi. Sekali lagi saya ulangi, gumsum sahe agak bersembunyi, gupcup sahe diam, madosehe memabukan, dan kamosehe begitu sunyi. Sekali lagi saya ulangi, gumsum sahe itu agak tersembunyi, gupcup sahe diam, madosehe memabukan, dan begitu sunyi hamosehe. Sekali lagi saya ulangi, gumsum sahe artinya agak bersembunyi, gupcup sahe diam, memabukan atau madosehe, terus kemudian hamosehe tadi itu begitu sunyi. Terus kemudian kita lanjut ke lirik berikutnya yaitu ye sama ha ye sama kucu orehe. Ye sama ha ye sama kucu orehe itu artinya ya, suasana ini tidak seperti biasanya. Sekali lagi saya ulangi, ye sama ha ye sama kucu orehe, ya suasana ini tidak seperti biasanya. Sekali lagi saya ulangi, ye sama ha ye sama kucu orehe artinya ya, suasana ini tidak
banyak seperti biasanya. Saya ulangi lagi, ye sama haye sama kucu orehe itu artinya ya suasana ini tidak seperti biasanya. Sekali lagi, ye sama haye sama kucu orehe artinya ya suasana ini tidak seperti biasanya, guys. Oke? Okay? Oke, okay, jadi guys, kemudian kita lanjut ke lirik berikutnya. Nazideki ya barjane de are nehi baba nehi ya binehi nehi ne ye duriya miti jane de are nehi baba nehi ya binehi nehi ne nazideki ya bad jane de are nehi baba nehi ya binehi nehi ne ye duriya miti jane de are nehi baba nehi ya binehi nehi ne. Oke, jadi guys, tadi ada lirik lagu yaitu nazideki ya bad jane de, itu artinya biarkan kedekatan ini bertambah. Sekali lagi saya ulangi, nazideki ya bad jane de itu artinya biarkan kedekatan ini bertambah. Sekali lagi, nazideki ya bad jane de itu artinya biarkan kedekatan ini bertambah. Sekali lagi, nazideki ya bad jane de artinya biarkan kedekatan ini bertambah. Terus kemudian juga tadi ada lirik yaitu yeduria mit jane de. Yeduria mit jane de itu artinya biarkan jarak ini berakhir. Sekali lagi saya ulangi, yeduria mit jane de artinya biarkan jarak ini berakhir. Sekali lagi, yeduria mit jane de artinya biarkan jarak ini berakhir. Sekali lagi, yeduria mit jane de artinya biarkan jarak ini berakhir. Terus tadi kemudian ada arenehi babanehi abinehi nehi nehi, ini artinya oh tidak. Sekali lagi, arenehi babanehi abinehi nehi nehi itu artinya oh tidak. Sekali lagi, arenehi babanehi abinehi nehi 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 nehi, artinya oh tidak. Kemudian kita lanjut ke lirik berikutnya. Do re se hi tum ji bar ke de ko tum hi kaho kaise, do re se de ko chand ko jaise dekhta chako rahe. Oke, jadi guys, tadi ada lirik yang mengatakan dure sehitum jibar kedeko. Dure sehitum jibar kedeko itu artinya lihat aku ke isi hatimu tapi dari kejauhan. Sekali lagi saya ulangi, dure sehitum jibar kedeko artinya lihat aku ke dalam isi hatimu tetapi dari kejauhan. Sekali lagi saya ulangi, dure sehitum jibar kedeko artinya lihat aku ke isi hatimu tapi dari kejauhan. Sekali lagi saya ulangi, dure sehitum jibar kedeko artinya lihat aku ke isi hatimu tapi dari kejauhan. Sekali lagi, dure sehitum jibar kedeko artinya lihat aku ke isi hatimu dari kejauhan. Terus kemudian tadi ada kata yaitu tumhi kahokese dure sedeko. Tumhi kahokese dure sedeko itu artinya katakan padaku bagaimana melihatmu dari kejauhan. Sekali lagi saya ulangi, tumhi kahokese dure sedeko itu artinya katakan padaku bagaimana melihatmu dari kejauhan. Jadi ini lagu yaitu guys, saling menyahut antara laki-laki dan perempuan. Yang tadi pertama itu adalah laki-laki, sekarang ini perempuan dia menjawab. Tadi kan laki-laki dia bilang dure sehitum jibar kedeko itu artinya lihat aku ke isi hatimu tapi dari kejauhan. Sekarang perempuan dia menjawab seperti tadi, tumhi kahokese dure sedeko itu artinya katakan padaku bagaimana melihatmu dari kejauhan. Sekali lagi saya ulangi, tumhi kahokese dure sedeko itu artinya katakan padaku bagaimana melihatmu dari kejauhan. Terus kemudian ada lagi kata tadi yang mengatakan bahwa candeko jese deketa cakorehe. Candeko jese deketa cakorehe itu artinya sama seperti burung menatap rembulan. Ini jawabannya laki-laki guys. Jadi jawabannya laki-laki tadi, candeko jese deketa cakorehe itu artinya sama seperti burung menatap rembulan. Sekali lagi, candeko jese deketa cakorehe itu artinya sama seperti burung menatap rembulan. Sekali lagi, candeko jese deketa cakorehe itu artinya sama seperti burung menatap rembulan. Sekali lagi, candeko jese dekta cakorehe itu artinya sama seperti burung menatap rembulan. Rembulan itu candet, can rembulan. Chan. Oke guys. Oke, jadi guys, kita lanjut lagi ke lirik berikutnya. Acalume tupu jane de arenehi babanehi abinehi nehine, zulufome tu ko jane de arenehi babanehi abinehi nehine. Acalume tu chup jane de arenehi babanehi abinehi nehine, zulufome tu ko jane de arenehi babanehi abinehi nehine.
Oke, jadi guys, tadi ada sebuah kata yang mengatakan bahwa acal metu cup janete. Acal metu cup janete itu artinya biarkan aku bersembunyi dalam kerudungmu. Sekali lagi saya ulangi, acal metu cup janete itu artinya biarkan aku bersembunyi dalam kerudungmu. Sekali lagi saya ulangi, acal metu cup janete artinya biarkan aku sembunyi dalam kerudungmu. Sekali lagi, acal metu cup janete artinya biarkan aku sembunyi dalam kerudungmu. Sekali lagi, acal metu cup janede artinya biarkan aku bersembunyi dalam kerudungmu. Terus kemudian kita lanjut lagi ke kalimat berikutnya tadi, zulfo metu ko janede. Zulfo metu ko janede itu artinya biarkan aku tersesat dalam rambut ini. Sekali lagi saya ulangi, zulfo metu ko janede itu artinya biarkan aku tersesat dalam rambut ini. Sekali lagi, zulfo metu ko janede itu artinya biarkan aku tersesat dalam rambut ini. Sekali lagi, zulfo metu ko janede artinya biarkan aku tersesat dalam rambut ini. Sekali lagi saya ulangi, zulfo metu ko janede artinya biarkan aku tersesat dalam rambut ini. Terus kemudian tadi yang terakhir ada lirik yang mengatakan bahwa arenehi babanehi abinehi nehine, artinya kan kalian sudah tahu. Oh tidak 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 tidak. Sekali lagi, arenehi babanehi abinehi nehine, artinya oh tidak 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 tidak. Oke, jadi guys, kemudian kita lanjut lagi ke lirik berikutnya. Piare to nam he sabar kaham dam wohi bala bolo kese kare hum sawan kira he jese dek more he. Piare to nam he sabar kaham dam wohi bala bolo kese kare hum sawan kira he jese dek more. Oke, jadi guys, tadi ada lirik yang mengatakan bahwa piare to nam he sabar kahamdam. Piare to nam he sabar kahamdam itu artinya cinta adalah nama lain dari kesabaran, sayangku. Sekali lagi saya ulangi, piare to nam he sabar kahamdam itu artinya cinta adalah nama lain kesabaran, sayangku. Sekali lagi saya ulangi, piare to nam he sabar kahamdam itu artinya cinta adalah nama lain dari kesabaran, sayangku. Sekali lagi saya ulangi, piare to nam he sabar kahamdam itu artinya cinta adalah nama lain dari kesabaran, sayangku. Oke, guys, kemudian kita lanjut lagi ke kata berikutnya, yaitu wobi balabolo kese karehum. Wobi balabolo kese karehum itu artinya jadi begitu, katakan bagaimana aku harus melakukannya. Sekali lagi saya ulangi, wuhi balabolo kese karehum artinya jadi begitu, katakan bagaimana aku harus melakukannya. Sekali lagi saya ulangi, wohi balabolo kese karehum itu artinya jadi begitu, katakan bagaimana aku harus melakukannya. Sekali lagi saya ulangi, wohi balabolo kese karehum artinya jadi begitu, katakan bagaimana aku harus melakukannya. Sekali lagi saya ulangi, wobi balabolo kese karehum artinya jadi begitu, katakan bagaimana aku harus melakukannya. Terus kemudian yang terakhir tadi ada kata yang mengatakan bahwa sawan kirahe jese dekemorehe. Sawan kirahe jese dekemorehe itu artinya sama seperti merak menatap hujan. Sekali lagi saya ulangi, saban kirah jese dek temorehe itu artinya sama seperti merak menatap hujan. Sekali lagi saya ulangi, saban kirahe jese dek temorehe artinya sama seperti merak menatap hujan. Sekali lagi saya ulangi, saban kirah jese dek temorehe artinya sama seperti merak menatap hujan. Oke, guys. Oke, jadi guys, itulah tadi belajar bahasa India part ke-17 dengan lagu Cande Cupa Badalme. Jadi buat kalian yang ingin request lagu apa yang kita akan pelajari bahasa India, silakan tinggalkan komentarnya di bawah ya, guys. Jadi saya Dayat Malhotra, official channel undur diri di hadapan Anda. Bye bye.